Halo guys, ketemu lagi sama saya di TSS Persi Bandung. Alhamdulillah guys, kita habis modifikasi Yamaha NMAX 2020 ya. Ini kita pemasangannya servo plus spion, tangkai pendek guys. Nah, ini cilnya model NMAX RC ya, mesinnya. Ini guys, RC. Mesinnya mantap ya. Nah, ini spionnya mantap, gak getar ya, karena ini pakai mur anti jebol. Untuk lampu D2 nya kita taruh di sini ya. Kita pakai bracket lagi, pakai bikin ya, pakai bracketnya pakai plat bolong. Nah ini kita taruh di sini, kiri kanan ya. Nah kiri kanan guys. Sekarang kita tes si lampunya ya. Lampunya ya, wajib. Ini bisa kuning juga, bisa kuning ya. Oh, ini mantap, lumayan guys untuk touring, mantap. Dan ini juga kita pakai klakson Denso waterproof Denso, kita tes. Untuk perlengkapan touringnya ini juga dilengkapi dengan sirine patwal ya. Custom landun. Onopnya ada di sini ya. Nah ini juga pakai stabilizer guys, ini stabilizer terus karbon. Nah ini juga pasang karpet pijakan ya guys, ini hitam full ya, mantap. Ya aksesorisnya untuk touring ya, jadi minimalis saja, tidak terlalu ramai. Lampu sudah terpasang, lampu kiri kanan sama klakson sama sirine ya, mantap. Monggo guys yang mau pasang seperti ini tinggal colek saya deh di TSS Persi Bandung. Check it out. Spionnya pakai R25, lampu sorotnya pakai 2 mini. Oke guys, ini suhu ANB ya, 0000. Ini yang mendirikan komunitas ini yang di Bandung. Nah ini kita kenalan dulu sama omnya ya. Nah ini, halo om, dengan om siapa om? Om Ari, ini suhunya ANB ya guys. Jadi 0000. Mantap, pendiri ini guys, komunitas ini ya. Mantap. Monggo guys yang mau gabung ke komunitas kami ini, komunitas ini bisa langsung WhatsApp aja atau DM aja ke saya ya. Inbox nanti saya kasih nomor adminnya. Mantap. Say gitu.